Bueno, aquí os traigo hoy la reparación de esta lavadora Zanussi, ese modelo. Vamos a cambiar los rodamientos. Como observamos, la avería es que tenemos un juego en el bombo y hace mucho ruido. Hemos retirado la carcasa frontal y ahora procedemos a quitar los contrapesos para liberar el bombo que luego... Y luego ya extraeremos, dejándonos esto atrás, extraeremos todo el bombo. Bueno, como veis ya hemos extraído el bombo, aquí lo tenemos. Vamos ahora a desmontar el motor y cuando tengamos desmontado el motor procederemos y sacaremos todos los tornillos para que quedemos el bombo al descubierto para verlo y así poder sacar este rodamiento y el interno. Hemos desapretado el tornillo, hemos sacado el eje de los rodamientos y ahora vamos a proceder a sacar estos rodamientos. Se sacan a martillazos, cada uno desde el lado contrario. El de allá se saca desde este lado por aquí, introduciendo un pincel, y el otro por el otro lado. Vamos a ello. Los rodamientos viejos, como os dije, se traen dando los golpes, uno desde un lado y otro desde el otro, y se sacan. Hemos sacado estas tres cosas: rodamiento interno, externo y el retén. Ahora, ¿cómo lo vamos a meter para no dañar los rodamientos? Aquí tenemos este primero, por ejemplo. Ya está. Sacamos, lo pondríamos en su sitio. Está un poco lubricado. Con el viejo lo pondríamos encima y mediante unos golpes y a su sitio. Siempre golpeando en el viejo. Hasta que lo llevemos a su sitio. Ahí lo tendríamos colocado. Misma operación al lado contrario. Aquí no lo vais a poder ver bien, pero bueno. Lo que tenemos sería esta base. Pues aquí debemos de meter primero el rodamiento. Aquí como podéis ver, ya hemos reemplazado tanto el exterior como el interno con los rodamientos. Hemos puesto a contraria. Siempre habrá que ponerlo fijador de tornillo para que cuando se mueva no se desapriete solo. Dado esto, pues ya tendríamos dado el tambor de la lavadora, como vemos, y ahora vamos a proceder a meterlo en el chasis y ponerle los contrapesos. Lo hacemos todo por el puesto, como veis, sobrepuesto para poder entrar los amortiguadores en su sitio. Una vez que ya tenemos puesto el motor, porque en este motor especialmente no se puede poner una vez puesto el bombo, en otras más antiguas sí. Toda la lavadora montada, los contrapesos en su sitio, hemos fijado la barra de sujeción del tambor y ya está todo, la abrazadera y todo apretado. Vamos a proceder al montaje final de la tapadera frontal y ya lo tenemos. Ahí está la montada, toda la parte exterior y la carcasa superior, y como vemos, aquí tendremos ya ahí apreciamos
Como es bastante silenciosa, subirá de revoluciones, supongo. Está bien, todo perfecto. Ruido normal.